Kiambo teke no kwa ino onto no kango wa kongo jantote la muno amwane no muno aleke no muno konde no muno wante kolo ino mbokelelo muna zinadia madi ya masamba manga sengenena imono kikilo nda ya tuma tumbulu ila mnandinga ya kikongo kiako kiangani kiako mbuta kina mvudi mbuta awe kakaluna mavimpi mono mpeko wako ngina mavimpi muna luzo lolwamfo munzambi kanana voko yani kiozi kaka kanti tunakoto mavimpi manunga nzambi utakutuvana ovimpi utakutuvana mpe omoyo idina votu vutu idi kakafunda dia matondo ngizi didia kampasi votu amokena mwamundinge to kaka ya kikongo kanti unaikulu vovesa ngavo tetito antika imoko kieto ikalanga ye bureau d'étude lukengezi kuza kulosonzo dilango mwamo imono kikilu mbokelanga onkoki wa bureau d'étude lukengezi unababokelele munaki mputulukezo vo impresa munaki falance vo entreprise Iwao of votre compagnie yao yoyo munaki kongo via mono kiki lunkuza dubokelela ngonko kidina vo bureau d'étude lukengezi yao yoyo lumonange kini kia uvu vontu alame enomba kia umpe kina vovo bokela kumoni wonga koze yuvula kwa kumpe o mambo madi ya masamba manga sengene na kivuvanga nkidi ya kaluvanga nga idina vo bureau d'étude lukengezi yao baba kamene kuna nti ya Congo RDC kuna zunga kia Congo dia kati yovo Congo Central kuna vata dia kimpesi kwa kuna ya ubene na nkiasa lubevanganga salu ya yingi kutubevanganga vosu umbidi efulukia kina kebazibu ini ntete ntilako boke la bureau d'étude lukengezi ya nukuza kuvavudila endila mpasivo wabaka empoasi ya kotela yevaikila kuna lumbulu wako voka tukidio kwa kuna une ingindu za komuntu nkyozo lele tungisa vavana njo ya leka njo ya hoteli na bibokelela munaki mputulukeze vonjo hoteli munaki kongo njo ya mvundilu yo vonjo ya kinchunta koncho unakaka omweno bakilayo voi ya umpezo lele tungisa koncho kimakako zo lele tungisa boke la bureau d'étude lukengezi ya ube kuvangila kroki munaki falance munaki mputulukezo planta nkubikilu ya njoa kwe ikadila ya obesinga kuvangilayo voba vangidi krokio yoyo vo plante yoyo nkubikilo yoyo volumanisi nkiwa ovava gyantikote la mesa egiaka ya njo ya ina ya umpekaka bevanganga esalukyokyo kia tela mesa egiaka ya njo kia tunga mpebe tunga nga idina vo boke la bureau d'étude lukengezi voka tukili kuna tombolesa ovo kuna nangu nisa kuna tela mesa njo nkidi akovava maza mafite kota munalumbu maza kadi imoyo maza kamelindi kondo ako munalumbu munanjo ako bureau d'étude mpe lukengezi ovanga ngisa lukyokyo voka tukidi kuna nkote selo ya maza njo ako itela mene enzo akuitela minomani sikikule njo ifoko kele ya ontono omwene vo anjo yai wanta mfitila ntula yo enjo yai kinavo yomakanda kikilu kinai muntu asikididi ko kandandi lango mamu manjo yoyo kambakila ngenjimbu kwa wantu beta futila ovo kwa koncho kwa kima mvangi intudi divo nani wa mfite tule fulu ke kompati vuka ndandi langele mambo momo bureau d'étude mokena yandikaka yani sekenda kulandila ngomambo momo konchukwa ngonde sekabakila ngenjimbu zaku vovo velevo lunda ngazo muna vana fulu kengandi lunda vovo tuika ngazo koncho kwa ngonde yani tuika kwa nikekala tuika lutabakise voko zolele mpeko yo tule wanta mfitila ko mwene voteka kwa koteka yo kiakala vonjwa kwa nkulu na yao kiakala vonjwa kwa mpautungidi omwene vosoteka yo kwako boke la bureau d'étude lukengezi yao bekuza teza bateze vonga kwanzo yo leva kwanzo yelumbu la onto no vo yao kikilu besinga kuvana ntalu kikilu ina ya sikididi mpasi vo watekele njo ako yao batomene zaya mambo momwedina vo bureau d'étude lukengezi yandi kikilu wizidi munasadisa sungula yeto wantu tamana vaika kuntiza kinzenza
voyo kanda luta sala kuta mona makia ko kuta mona mambo te ko bureau d'étude ya ubezidi mpasi vo basadisa oyeto twavaika kunti zaki nzenza ke wauna kuyiwauna lubokela bureau d'étude lukengezi ingeta mviokele diaka lutomino zayavo vomvo vele bureau d'étude lukengezi fete landi sana ni frame color kukimosi be dia tilanga ngase ntimba yenjuzi frame color ya umpe babaka mene kaka kunanti ya Congo RDC kuna vatadi ya Kinshasa nkasalu frame color kivanga frame color esalu kivanga yandi yau matona belamba ngofu peinture bevanga belamba beteka mpe konso tonange yozolele dia mpembe dia ndombe dia mbwaki dia bule konso dinakaka nge yozolele dia niaza konso dinange yozolele bokela frame color to makuendela kaka mnankumba mono madi ya masamba manga sengene na seba to makugiamba seba to makutekela mnantalu ya kuluka idi inavo bokela ngwankazi Freddy Muyenge yano singa kugiamba kikilo to magyuvule papa kwe mfete kulu bakila yani mosisi katoma kuvana sikididi kya njila yebelo vana betekelanga matona maufu peinture zao tinta zao konso vana betekelanga sekatoma kusikidisa vokote ovo vaikilovo tuzagwanana ovaidinavo lubokela enomba kia umpekia keke luta mona kini kia frame color ya ukikilu belezi misinanga enjozeto nzoa kuvoi veso kele kale muini wana bokela kaka frame color pasivo enjo ya vutukadi aka ulezi mina ke waunako yiwauna tuvio kele wau ngizidi omumoko kindete uvava moko kindete uvava kitadidi kya nkento yakala mnanzo nkento wa sompwa yovo yakala dia sompwa kalendi sakalanga yakundya yingi ko nkento wa sompwa yovo yakala dia sompwa kalendi kalanga yekundi ya yingi ko onkundi antete munazingu kya nkento vo kya yakala bana basompa na kala onkundi antete ofete kala nkento ako kwangeye yakala onkundi antete kwangeye nkento kafite kala yakala diako kanti omuntu ngeto ya itumonangavo onkento yakala njomo sibe kalanga kanti kebe kalanga bakundiko ndonga kikilu benao njomo sibe kalanga fuluki mosibe lekanga beta guta mpe wana kanti kabena bakundiko zomo navo oyakala onta uzanka kampe onkento munankati kwanzo utavange diambu diandi unaye nkubikilu zani kenazao ketavanga kanti omuntu anteto zaidi enkubikilu zazina ntamuzankaka alekiani taunzakaka mpangizani taunzakaka ngudiani onkento keta leka yandi oyakala keta leka yandi tomba kaza yakwani nkatu taunzankaka keta kuza zailangu mambo momo munanwa mya wantu ankaka idi navo ediambo diodio kikilu mpasi divanga munantima wa muntu nduna uluna yani fulu kimosi utamonavo kasio mono utulekanga yani utusika manga yandi kanti omambo kutiketa vangila kizee moko diamu dianki kondwa kwa kala akundi lufite kalanga kento yakala munankati kwanzo lufite kalanga bakundi nkundi yantete kikilu munazingu yenu awole walu nampe munanzoeno kelulendi sakalanga kontangwa za onsono kaka kundi eno kibakondwa kumunanzoeno yeno mmosi kelukalanga kuti yentangwa ko yakalavo entangwa yayeto kaka yamono kaka yakala diami yamono kaka yonkento ami yamono kaka yowaneto mwamunzo konto kwa ntangwa kaka lukalavo lubakidi ntangwa ke lusadidi ko ke lutekeleko kunzoluina umona kako mosi vo ovaikidi wele kwa kundi umona kako mosi obokelesa kundi ani bezo kunzo kelukalanga kikilu yentangwa yeno mosi kakako diambu diompe diambi
Kento yakala kikilu lufete kalanga yenwa wole akundi antete. Vonku bikilu luna zao yenwa wole onkento kafete zaya o yakala mpe kafete zaya. Mpasi volo adiati la kukimosi. Kanti vomosi swamwa ke swama ngonkwandi. Onkwani kena kekuza batisa kakavo yani ndio swama kekunchwama nga mono mpediaka nye mfetegia ntiko kunswama ovavana wau o mambo mafuidi ovavana wau kelukaladi aka yenguizani ya siki lako kelukala kuditadila di aka munanzola ya siki lako munakeba wau selukala kuditadila bika ya diswami na kwa mekadiani ngangu zingi kekalanga zawe mono hizo we mono mpekizo wako luta mone ovovo wa umambu manchikidikala oteko moka gidi inavo lufete kalanga kikilu kento yakala lufete kalanga akundi kikilu akundi antete wana bevovelanga mnakimfutulukezo vo melhor amigos meilleurs amis best friend yenwa wole kanti volo mona kakavo kelu kalanga kundi kongeye nkundi yako omuntu lusalanga yandi ngeye nkundi yako omuntu lusambilanga yandi ongeye nkundi yako nleki yako mbuta yako mpangi yako ngudi yako sedi yako owantu akumbazi kutu yau obundilanga etuluvo ondi okikilivo inzayi sediambu diame lunda ke lunda sweka ke sweka kanti omuntu lekanga yani ngeye kulenda ngako ovovo tutomatala ovovo wana kevena nzolako kadivana vene nzola lufete vovana maonsono vana vena kikiluvo kita bangila kwa muntu ko ndio yompe mono mpe kita kumbangila kwa miko ovovo maonsono mokena lumokena maonto no mwenenge kuna mbazi kinokuiza papo zaidi kwa ukutumbe kina nkele kusalo tala kaka mama vyokelo kwa kuna mayo yani mpe yakala vuizide mama kite bika ya tekele nsangu kia nsangwe papa okwa kuna ngele sadi la kadi talo mambo mavyokelo kwa kuna onkentwa amfumu amasalu talaka ko mambo kena kuto mvindu kena yakala diani yanchikidi kwadio bona ovavana waluta monavo ovavo kikilu papayo mama nzola inavo kikundi kinavo kanti eno lukalanga vo kelu moke nanga kutuko vena kikilu ye wanto amkakankento yakala munankati kanzukansi kabaze kwa umoke nako moko ya lomba siana kakavo sediane ngandye nzimbu za mampato mbazi nkatu ondo ayina mpedi aka ngudya anengandye kinkuteke akina mfunu mvuidike mbazi mvuata kofete kunsukudila imoko kwa ukaka kanse moko kikilu inaikalavo baseve kintuadi moko kikilu inevanganga vo bakalavo benammoke na kikilo nkento yakala nkatu vanatu tomene kuluvovesa vovovo kevena nzolako vankatu nzola vonzola luvovesanga vozele kunzola ya disu kunchalukaya unabakise disu kunchalukaya idinavo enzola mpile yoyo keivana nga lufufa muko luvuva munkatu kadi vomosi kenavo kwanka kavuva makena omosi vokeza kaka umona kaka oluvuva mulwankwani lumene lukatu kidi idi inavo kembote koyoyo tusoba efu yetu tusobe nkadi luzeto kadi vana tuvuende kikilu vana tu kadilanga vonkente yakala tufete kalanga kintuadi tufete kalanga yeluvuva mu tufete kalanga kukimosi tufete mokenanga tufete sevanga tufete vanganga maonsono munanzweto wantu akumbazi bawilangamo munanwa mieto kesakovo omuntu akumbazi youtanata emoko kina kita vangama munankati kwa nzweno kanti muntu akumbazi utakyoza kyobudilo yakala kadikazeko onkento kotange etemo kibokelelo angavo kina vonki muna nkikutu kishikila muna ki putulukezo vukishikila muna kikongo votemo temo kyako vanga ngo yakala kutukaze oko
Kwa muntu anka kuza gwila ofonkento ametemo ke vanga kembote konge mpe yakala temo vanga ngonkento mpe kaze oko kwa muntu anka kampe keta kuza ogwila kembote kuilinavo tusobe nkadilu zetu mpasivo twakala yengemba twakala yekiese twakala muna luvuvamo muna zinzo zetu muna nzola zetu ingeta luto masala yoyo